Pernah bertanya-tanya, kenapa banyak orang di India lebih suka memasak dan makan pakai tangan kosong daripada alat makan? Ternyata ini bukan sekadar kebiasaan, tapi ada filosofi dalamnya. Dalam tradisi Ayurveda, setiap jari melambangkan elemen alam. Ibu jari itu api, telunjuk itu udara, jari tengah itu ruang, jari manis itu tanah, dan kelingking itu air. Memasak dengan tangan dipercaya menyeimbangkan elemen-elemen ini untuk menciptakan energi positif pada makanan. Menggunakan tangan memberikan koneksi sensorik. Si koki bisa merasakan tekstur, suhu, dan kelembapan makanan secara akurat. Ini adalah cara terbaik untuk memastikan adonan roti, naan atau bumbu kari tercampur dengan sempurna sesuai insting. Makan dengan tangan juga dianggap lebih jujur. Ujung jari kita mengirim sinyal ke otak untuk menyiapkan lambung sebelum makanan masuk.